Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, Muna Gyit Hkai, online TV kaw nna, Wunpawng sha ni hpang de e Karai Kasang a mungga bai kalang htawn tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, nachying wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya ngai hku nna, dai na, anhte myit yu ga, n-gun la ga ngu ai ga baw gaw, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, ngu ai ga baw hku nna, dai hta mahta nna n-gun jaw mayu hku re. Chyum laika langai hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn 34 kaji 8, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Ndai gaw, hkawhkam Dawi shi nan hkam sha ai, shi a mahkrum madup hta mahta nna, Karai Kasang a chyeju hkam la ai lam hpe e, shakawn da ai rai nga ai. Abimelek a lata kaw na, lawt na matu, mana masu nna shi, dai hpyen na lata kaw na lawt ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, shakawn da ai Chyum laika rai nga ai. Chyim yu ai, ngu ai, ahkyak nga ai. Lai sai ten, 1960 ning, 60 jan ning ram gaw e, rai na sai. Hpung-up sara Lamung Htin, Lungshang buga na hpung-up sara wa gaw, mare masha ni hpe, kawa la ni hpe, tsabyin si hkai sha ga, nga nna, gade dara hkaw tim, gade tsun tim mung, gade myit sharawt tim kadai, n hkai sha hkraw ma ai. Dai majaw, ndai sara wa gaw, shi nan nam kaw nna tsabyin si hpun matut mai ai baw, la wa nna, atsawm sha matut ai hte, lani hte lani ndai hpun gaw kaba wa, laning hte laning kaba wa, hpang gaw abu bu wa ai shaloi, ndai hpun hpe e, tsabyin si hpun hpe, tsawmra mi zan ai kaw na atsawm sha wang gum kau. Ya gaw asi ni kaba wa sai, myin wa sai, hkyeng wa sai, nga shaloi gaw, gum da ai, shakum wang gum da ai kaw pyi gaw, dinggaw ju ni, chyu shingna yawng bai shagap jat ai shaloi gaw, kadai mung kata de n du shang sai, lata hte lalam timung n tep sai. Dai kaw na tsabyin si hkrat timung kadai n lu hta sha ai. Re shaloi gaw, lani mi na ten hta, shanhte nta kaw la hpawng ang ai shaloi, hpung-up sara Lamung Htin gaw, tsabyin si langai hpe, myin sai tsabyin si langai hpe, hkyep matsat di na, ahkyep nna, pagan kaw, shatwan kaw tawn re hpang e, kawa la ni hpe garan ya ai. Langai langai sha hta mu yaw, lahkawng hkum hta langai sha hta, ngai sha ga ngu shaloi she nanhte rau sha na, nga na, kawa la ni yawng hpe langai hpra, hkyep langai hpra jaw ngut ai hpang e, yawng lu la sai i, ngu yang lu la sai, nga, sha yu ga, nga, yawng sha yu. Kaning nga ta, nga, sara wa e, hpung-up wa e, grai dwi ai, grai mu ai, ya mung jaw sha ri, ngu shaloi, hpung-up sara Lamung Htin gaw, ram sai, nanhte sha mayu yang, hkai mu, ngu ai kaw na, mu ai namjim hpe chye mat ai kaw na, yawng chye hkai wa ai hte, la hpung ni a tsabyin si sun ni galaw mat wa, rai yang gaw, mare ding ding tsabyin si myin ai ten gaw hkyeng mat wa hpe mu lu ai. Dai majaw, chyim yu ai, ngu ai, grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai hkawhkam Dawi gaw, Yehowa mai kaja nga ai hpe chyim yu nna chye mu, nga ai hpe tsun da nga ai. Dawi hkawhkam gaw shi maga mi hku tsun ga nga yang gaw, hpyen hprawng re, hpyen yen rai nga. Shawlu a hpyen lata kaw na hkrit nna, lawt na matu nam de makoi ai. Nam de makoi yang mung, hkanghkyi hkrit ra, jahkyawn hkrit ra, Shawlu hpyen hpung ni hpe hkrit ra. Rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe shani shana, shi a makawp ninggang hku na myit mada ai. Yehowa mai kaja ai lam hpe aru yu ai. Dai shaloi shani shana shi hpe shalawt ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw hkawhkam Dawi gaw, Yehowa mai kaja ai hpe shi teng teng chyim yu sai majaw, ndai lam hpe sakse hkam da ai. Shi sagu rem nga ai ten, hkanghkyi ni sagu hpung de sa wa yang, hkanghkyi hpe shi a koi wat nlung hte hkra hkra kap e shaman, hkra hkra hkap kap shaman ai kaw na, machyi hkra, n machyi yang gaw hkra tim n hprawng ai. Dai hpang e machyi hkra kap ai kaw na, gara hte kaw kap yang si na re chye nna, hkanghkyi ni, jahkyawn ni, sharaw ni, tsap ni sa yang, si hkra kabai nna, sagu hpe rem nna makawp maga ai. Shi gaw dai hku shaman la ai. Hpyen wa hpe gara kaw hkra yang si na, tsawm sha hkra hkra sagu rem ai ten hta e, hkanghkyi ni, sharaw ni hpe shi dai hku na kap nna ninghkap ai. Dai majaw, maga mi de gaw Hpilisti hpyen hpung ni marawn shabam daw sai, maga mi de gaw Israela, Yawshu, Shawlu a hpyen hpung ni marawn shabam sai. Goliat ngu ai wa sa wa, latawng kru gaw lahkam mi tsaw ai wa re, yawng e hkrit ai. Shi a hkum ting gaw hpri hte, magri hte kayawp da ai, lahtan gaw sha hku hku ai. Dai shaloi, Dawi tsun ai gaw, shi gaw hpa mung n hpun na sa ai, ndai nlung din lahkawng hte shi a dai nlung kabai na kawat ai baw sha lang. Re ai shaloi, Goliat wa tsun ai, nang gaw ngai hpe gwi shadu ai, gwi shachyut na matu sa wa ai nga ai, asawng asang ngu ai. Rai timung, Dawi tsun ai gaw, Yehowa mying ningsang hte ngai sa wa ai, nga. Shi chye da ai, shaman da ai, hpaji hte Yehowa mying ningsang bawng nna sa wa ai shaloi gaw, padang dip la ai lam hpe mu lu ai. Anhte KBC kawa la ni, Vietnam de hkaja hkrun lam hkawm jang, sara lahkawng de, dingda hte dingdung maga de lahkawng de sa ai. Dai shaloi laklai sharin la ai lam law law nga ai kaw na, langai dai na sakse hkam mayu ai hku re. Ho Chi Minh ngu ai rawt malan hpung a ningbaw wa, mungdan hpe shalawt ai kaw woi awn ai wa a, hpang jahtum shi a sutgan ngu na gaw, shi a ntsa palawng, shi a matu shanghkawp langai, ga ahpre lahpri langai sha nga mai hku re. Mungdan a matu mahkra ap nawng na amyu sha hpe lawt ai lam hpe woi ai. Dai mahte maren shi tsun ai ga langai gaw, hpaji hte myit san seng ai lam yan rau rai ra ai. Myit san seng ai lam n nga ai wa gaw, kade hpaji chye timung, ningbaw ningla kaja n tai ai, nga. Dai majaw, le ma kaji ten, ma shalet jawng ten kaw nna, ma ni hpe hpaji sharin yang myit san seng ra ai lam, hkrang ban hku na mung, ga shagawp hku na mung, mau mwi hkai ai hku na mung, kamung nau ra madun ai hku na mung, dai hku na, dai ni shanhte mungdan hpe gaw gap la nga ai. Hpyen wa up ai kaw na, Miwa wa shaning latsa ni up sai, malang kau ai, Byingtit wa up ai, tang kau ai, American wa bai up ai shaloi dai hpe mung gasat kau ai, hpa majaw, shanhte a myit kraw hta ndai san seng ai hte mungdan hpe gaw gap ai myit masin hte awng dang lai wa sai re. Ya mung shanhte gaw rawt malan ai bungli galaw nga ai nga, hpa baw rawt malan ai da nga, hpaji rawt malan, sut masa rawt malan hte ya n-gun shadat nna shanhte galaw nga ai. Shani shagu Ho Chi Minh a myit san seng ai hte hpaji tam ra ai lam, myit san seng ai hte shagut ra ai lam, myit san seng ai hte hpaga ka ra ai lam gaw, shanhte a matu shani shana jim ai n-gun tai ai re. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw, Karai Kasang a mungga shani shana jim ra nga ai, hkam la ra nga ai re. Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mai kaja ai lam n jim yu ai sha nga ai ningbaw ningla gaw, gade ram timung hkrat sum wa ai. Dai majaw, amyu sha ningbaw ningla ni hpe mung tsun mayu ai. Dai ni amyu sha ni a ningbaw ningla ni hpe, Bu Hkawm laika daw ba 14 hpe hti yu ga, hpyen wa hpe yu yang, grai lahpum kaba ai, grai n-gun ja ai, grai hkyik ai, grai ram ai, grai tai ai. Mawshe a kingyu marai 12 dat ai kaw na, marai 10 gaw hkrit na dai hpe hkrit yu na hkrit nga ma ai. Yawshu hte Hkalep sha, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau rai yang, anhte dai amyu sha ni hpe anhte tang nna, shanhte a dai shara hpe anhte madu lu na re nga. Dai majaw, ji woi ji wa ai ni, anhte amyu sha ni a rawt malan magam hkringhtawng de da ya ai kaw ngang ngang tsap let, Karai Kasang kaw na wenyi n-gun lagaw magam masham galoi mung hkam la ai hte woi awn ga, ngu na ja ja tsun mayu hku re. Hpyen yen hkan jan jau nga ai amyu sha ni hpe mung n-gun jaw mayu ai. Dawi hkawhkam gaw hpyen yen re, Karai Kasang a yaw shada ai lam anhte n dang hkawn nga ga ai. Lani mi shi gaw hpyen yen hkrit ra hprawng ra ai rai timung, Karai Kasang hte n hka ai, Karai Kasang hte rau nga ai, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe shani shana chyim ai majaw, shi hpe hkawhkam n rung n naw shadut ya ai. Shanhte a amyu madu mara hta hkawhkam n naw rawt ai re. Amyu sha hpe woi awn ai ningbaw ningla, madu mara a kaji kawa tai ai re. Madu Yesu Hkristu paw pru ai, shangai wa ai a hkringhtawng hpe dagraw la ai, Dawi a hkringhtawng kaw na hte hku na paw pru wa ai re. Dai majaw dai ni, hpyen yen hta nga nga ai amyu sha ni mung, magam masham hta ngang ngang rai ga, amyu sha lam hta ngang ngang re nna, Yehowa a mai kaja ai lam hpe shani shana chyim let asak hkrung nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe chyim ai n nga ai wuhpung wuhpawng dinghku gaw hkrat sun ai lam de rai nga ai. Galoi dai kaw na ningbaw ningla kaja n pru nga ai. Dinghku a kawa, amyu sha ni a ningbaw ningla ni anhte yawng mung Yehowa mai kaja ai lam hpe shani shana chyim let, hkawhkam Dawi zawn, mungdan hpe up hkang ai amyu sha hpe tsin lum ai atsam marai, hkawhkam Dawi zawn, myu tsaw myit rum ni mung hpyen jau bu atsam marai yawng hpe shaman ya ai hte, amyu sha ni a yaw shada ai pandung de anhte yawng myit hkrum myit ra ai hte, lahkrip ra ra, lanawn ra ra rai na sa wa shaloi, Karai Kasang a chyeju gaw anhte amyu sha ni a ntsa hkam la lu na ga ai re, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai ram kaw na n-gun jaw ai hku re, grai chyeju kaba sai.